إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اما بعد اوصي نفسي واياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون قال تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تفلحون وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة wa khaliqan nasa bi khuluqin hasan. Sadaqallahu alazim. Bapak-bapak, saudara-saudara jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita nikmat yang begitu banyak hingga siang ini kita masih diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat menjalankan kewajiban kita sebagai hambanya yaitu solat Jumat di rumahnya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Salawat dan salam senantiasa kita sanjungkan kepada junjungan kita, pemberi syafaat kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, keluarga dan seluruh umatnya hingga hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sebelum khatib melanjutkan khutbah ini, khatib berwasiat marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kata menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an di surah Al-Imran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa dan janganlah kalian mati melainkan kalian dalam keadaan berserah diri. Wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Senantiasalah kalian berpegang teguh secara bersama-sama dengan tali Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Wa dzkuruni nikmatallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Ingatlah nikmat Allah atas kalian di mana semula kalian bermusuh-musuhan atau semula semula kalian tidak saling mengenal namun Allah satukan hati kalian dalam keadaan Islam dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana dengan nikmat Allah kalian menjadi bersaudara wa kuntum ala shafah hufratin minan nar tadinya kalian berada di jurang api neraka hampir masuk ke dalam api neraka namun dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala fa anqadzakum minha Allah selamatkan kalian dari kesesatan Allah selamatkan kalian dengan mengenal Allah Subhanahu wa taala dan kalian merasakan antara kalian sebagai saudara seiman kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi demikianlah Allah memberikan atau menjelaskan kepada kalian tanda-tanda kebesarannya la'allakum tahtadun agar kalian mendapatkan petunjuk dari ayat tadi bisa kita ambil kesimpulan yang pertama Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalimat takwa adalah kalimat yang wajib diucapkan oleh setiap khatib di saat dia berkhutbah Jumat. Tidak sah sebuah khutbah kalau dia tidak mengajak kepada bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena takwa adalah tujuan dari semua ibadah kita. Sebagaimana kita melaksanakan ibadah puasa satu bulan penuh tujuannya adalah la'allakum tattaqun agar kalian menjadi orang yang bertakwa. Seberapa besar kalimat takwa berpengaruh dalam diri kita? Takwa adalah semua sifat kebaikan yang menghantarkan seseorang untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan punya hubungan baik dengan sesama. Itulah kalimat takwa. Seringkali ulama menerjemahkan takwa adalah dengan kalimat al-imtithalu li awamiri wal ishtinabu li nawahi melaksanakan semua perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala perintah Allah bukan hanya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tapi perintah Allah juga adalah kita menjaga hubungan baik dengan sesama kita menjaga soliditas antara umat Islam dan punya sifat soliditas solidaritas kepada yang lainnya itu adalah sifat orang yang bertakwa Makanya kalau kita rujuk kepada ayat-ayat terkait dengan sifat orang yang bertakwa, Allah tidak hanya memerintahkan kita untuk selalu beribadah kepada Allah. Sebagaimana di dalam surah Al-Baqarah Allah berfirman laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal-maghrib, bukan hanya kebaikan kalian menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalian menghadap kepada kiblat, kalian sujud dan rukuk bukan hanya itu kebaikan. Walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyi wa atal mala ala hubbi dzawil wal yatama tapi juga beriman memperkuat imannya kepada Allah Subhanahu wa taala keimanan kepada malaikat keimanan kepada kitab keimanan kepada rasul keiman kepada kiaman, keimanan kepada hari kiamat keimanan kepada qada dan qadar juga memberikan kebaikan memberikan apa yang dia miliki daripada rezeki Allah Subhanahu wa taala wa atal mala ala hubbi dzawil kepada yang lainnya kepada kaum kerabat, ذو القربى واليتامى anak yatim wal masakin orang miskin sabil dan orang-orang yang membutuhkan. Ini menunjukkan bahwa Islam, takwa, kalimat takwa bukan hanya tercakup dalam hal kita ibadah kepada Allah saja. Kalau kita rujuk kepada Al-Qur'an dan hadis, banyak sekali Rasulullah ditanya apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Rasulullah pertama kali memang menyebut beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa? kalian punya hubungan yang baik dengan sesama selalu Rasulullah dan ayat Quran selalu menyebutkan begitu wa Allah mewajibkan kepada kalian untuk tidak menyembah kecuali Allah dan berbuat baik kepada orang tua Kenapa orang tua yang disebut orang tua adalah orang yang pertama kali yang wajib kita berbuat baik bukan hanya orang tua tapi semua kerabat kita semua orang yang ada di sekitar kita wajib kita berbuat baik Orang yang punya hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak punya hubungan baik dengan sesama, itu menunjukkan bahwa ibadahnya kepada Allah belum memberikan bekas kepada dirinya. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis kursi di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis tersebut, Allah berfirman, "Innamat salatu liman tawadda'a li'azamati." Salat hanya diterima kata Allah bagi orang yang tawadhu, orang yang merendahkan diri di hadapan sesamanya. Itulah orang yang benar-benar menyembah Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah pernah ditanya, "Ya Rasulullah, apa hukumnya orang yang salatnya banyak, puasanya banyak? Bukan hanya salat yang wajib, bukan hanya puasa yang wajib, salat yang sunnah, puasa yang sunnah juga dia laksanakan, tapi dia tidak punya hubungan yang baik dengan sesama. Dia tidak memperhatikan orang di sekitarnya. Dia serang, sering, menyakiti hati orang lain." Apa kata Rasulullah, "Hiya finnar, orang seperti ini layaknya adalah di neraka." Tapi apa hukumnya ya Rasulullah kalau orangnya salatnya yang wajib saja? Yang puasanya cuma puasa yang wajib saja tapi dia punya hubungan dengan dengan orang lain yang baik. Dia selalu memberikan kepada orang lain, orang merasa senang dengan dia. Tutur katanya benar-benar lemah lembut, tidak pernah menyakiti orang lain. Hiya fil jannah kata Rasulullah. Orang seperti ini layaknya adalah di surga. Orang yang punya sifat takwa, hubungan dengan Allah baik, hubungan dengan sesama juga baik. Islam adalah agama yang bukan hanya menganjurkan kita hubungan dengan baik baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang baru saja saya sebutkan menganjurkan kepada kita untuk bersatu satu sama lain. Di mana Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa dan janganlah kalian mati melainkan kalian dalam keadaan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Berpegang teguhlah secara bersama-sama. Secara bersama-sama kata kami kalimat jami'an secara bersama-sama. Ini menunjukkan bahwa Islam menganjurkan kita bersatu, bersatu sama satu sama lain. Tidak ada agama yang menganjurkan persatuan lebih daripada Islam. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu beliau melaksanakan haji wada beliau berkhutbah dengan khutbah yang sangat panjang sekali beliau menjelaskan bagaimana hak asasi antar manusia di mana Rasulullah bersabda inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha sesungguhnya darah kalian inna dima'akum wa amwalakum harta kalian wa aradakum kehormatan kalian haram untuk kalian lecehkan Haramun alaikum kahormati yaumikum hadha. Seperti haramnya hari ini hari itu yaitu hari haram yaitu hari Arafah. Fi baladikum hadza di tanah kalian ini yang yaitu tanah haram yaitu kota Mekah dan padang Arafah. Fi baladikum fi syahrikum hadza di bulan kalian ini yaitu bulan haram yaitu bulan Zulhijjah. Ini menunjukkan bahwa Islam menghormati satu sama lain. Kita dianjurkan untuk saling bersatu. Makanya dalam sebuah hadis Rasulullah pernah mengatakan dan tidak ada satu kalimat dari siapapun selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang punya kalimat yang serupa dengan ini la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tidak beriman salah seorang di antara kalian sampai dia melakukan apa yang diinginkan oleh saudaranya seperti dia ingin diperlakukan kita memperlakukan saudara kita sama seperti kita ingin diperlakukan kalau kita tidak melakukan itu maka kita tidak termasuk golongan orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa taala Iman kita kepada Allah bisa dilihat daripada sejauh mana orang di sekitar kita puas dengan kita. Makanya dalam sebuah hadis Rasulullah pernah mengatakan Al Muslim Mansali mal Muslimun amilisanih wajid orang Muslim adalah orang yang mana selaman orang di sekitarnya dari tangan dan lidahnya. Artinya orang merasa aman dengan keberadaannya Orang merasa senang dengan keberadaannya Itulah orang yang muslim Orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala wajibkan kepada kita Untuk berpuasa satu bulan penuh Bukan hanya kita berlapar-lapar Bukan Tapi supaya kita merasakan betapa orang di sekitar kita ada yang punya penderitaan yang sama seperti kalian rasakan di saat kalian berpuasa. Banyak orang yang tidak makan dan tidak minum satu harian. Bahkan beberapa hari tidak pernah menemukan makanan sama sekali. Itulah tujuan daripada ibadah kita. Semua ibadah kita tujuannya adalah supaya kita punya hubungan yang baik. Salat tadi saya sudah sebutkan. Salat tujuannya adalah supaya kita tawaduk. Di saat kita rukuk kenapa? Allah melatih kita merendahkan diri. Kalian tidak lebih daripada tempat keluarnya kotoran. Kepala kalian di saat ruku serata sama dengan tempat kotoran kalian. Di saat kalian sujud, kepala kalian sama rata dengan telapak kaki kalian. Artinya bahwa di mata Allah Subhanahu wa taala kita bukan apa-apa. Di mata manusia sama semuanya. Tidak ada yang beda, tidak ada orang yang punya jabatan tinggi dan tidak ada yang jabatan rendah. Di saat kita beribadah kepada Allah, maka semua rata, sujudnya sama rendah, dan rukuknya sama rendah di saat kita berdiri sama berdiri di saat rukuk sama-sama rukuk. Artinya bahwa di mata Allah Subhanahu wa taala inna akramakum indallahi atqakum yang paling mulia adalah di sisi Allah orang yang paling bertakwa, orang yang punya punya hubungan baik dengan Allah dan punya hubungan yang baik dengan sesama. Beberapa hari yang lalu di saat kita merayakan hari raya Idul Fitri, banyak saudara-saudara kita yang merasa yang yang dihina, yang dicaci maki akan bahkan masjidnya dibakar. Ini menunjukkan bahwa kita umat Islam perlu ada rasa soliditas, ada punya rasa persatuan yang kuat. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini menyebutkan wa dzkuruni nikmatallahu alaikum id kuntum a'daan fa alafa baina qulubikum. Bain fa al alfa al, kuntum a'da fa alafa baina qulubikum. Ingatlah nikmat Allah atas kalian yang tadinya semula kalian sebelum kita masuk ke dalam Islam, sebelum kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kita tidak mengenal satu sama lain. Tapi dengan kita beriman kepada Allah, rasa iman kita kepada Allah menyatukan menyatukan jiwa kita. Di saat kita ketemu barangkali dengan orang yang tidak satu negara dengan kita, tapi kita merasa bahwa dia adalah orang muslim, kita merasa ada satu ikatan yang kuat, lebih kuat daripada ikatan darah. Itulah persatuan Islam di dalam Islam. Faallah fa bayna maka Allah satukan hati kalian. Faallah fa bayna kulum bukum pak asbah tum dengan niyaman Allah kalian menjadi bersaudara. Persaudaraan Islam lebih kuat daripada persaudaraan darah. Makanya di dalam Islam antara seorang ayah dengan seorang anak tidak akan saling mewarisi kalau mereka berbeda agama tapi kalau mereka seagama baru bisa saling mewarisi. Kenapa? Karena hubungan keagamaan itu lebih kuat daripada hubungan persaudaraan satu sama lain. Di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul banyak sekali terjadi peperangan. Banyak daripada saudaranya daripada umat Islam yang membunuh saudaranya sendiri di saat mereka berperang. Kenapa? Karena persaudaraan Islam jauh lebih kuat daripada persaudaraan saudara. Kenapa persaudaraan seagama se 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 adalah dibawa sampai mati. Sampai kita berada di hari kiamat nanti sampai kita berada di surga, maka Allah tetap mempersaudaraan mempersaudarakan antara kita. Tapi kalau persaudaraan sedarah hanya terikat dengan hubungan darah yang ada di dunia dan itu hanya hanya saudara, tapi kalau seagama sampai akhirat pun kita akan membawa saudara kita. Disebutkan dalam sebuah riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah suatu hari pernah beliau termenung Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, apa yang kau sedang renungkan, Ya Rasulullah? Kami lihat engkau, engkau dalam keadaan sedang berpikir. Kata Rasulullah, saya disampaikan kepada saya sebuah sebuah cerita. Di mana Malaikat Jibril menyampaikan kepada saya, di suatu hari di hari kiamat nanti, ada seorang di mana dia pernah berbuat zalim kepada orang lain. Dia pernah berbuat zalim kepada orang lain sehingga dia menuntut untuk diadili di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala memperlihatkan kepada orang tersebut yang dizolimin tadi. Memperlihatkan kepadanya syurga yang bukan main megahnya. Setelah diperlihatkan, dia mengatakan kepada Allah, Ya Allah, tempat yang begitu indah ini, yang penuh dengan dengan permata, perhiasan, emas, perak dan lain-lain. Engkau berikan buat siapa ya Allah? Kata Allah subhanahu wa ta'ala, Hada liman yadfa'uthamanh. Ini adalah untuk orang yang bisa membayarnya. Wa ya Allah siapa yang bisa membayar harganya ya Allah? Siapa yang bisa membayar harga daripada surga yang tempatnya begitu indah seperti ini? Kata Allah Subhanahu wa taala, yafu siapa yang mau memaafkan saudaranya? Siapa yang mau menjaga hubungannya dengan yang lain? Di saat saudaranya bersalah, dia lupakan kesalahan saudaranya. Itulah orang yang bisa membayar harga surga tersebut. Kalau begitu ya Allah aku akan maafkan saudaraku yang sudah menzalimi aku ini. Kata Allah kalau kau maafkan, engkau bawa dia ke dalam surga. Engkau bawa, pegang khudh bi yadi akhik. Engkau pegang tangan saudaramu, bawa dia ke dalam surga. Itulah persaudaraan antara umat Islam. Di saat kita bersaudara satu sama lain, kita menjaga hubungan baik dengan sesama. Walaupun saudara kita bersalah sekalipun, maka kita maafkan, itulah orang yang berhak mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala pernah menegur Abu Bakar Siddiq, sahabat terdekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbu na lakum. Saking Islam menganjurkan kita bersaudara satu sama lain. Kalau ada kesalahan saudara kita, maafkan kesalahan mereka, lupakan kesalahan mereka. Abu Bakar Siddiq pernah suatu hari di saat Aisyah difitnah, ada di antara saudaranya, di antara keluarganya yang ikut memfitnah Aisyah ikut memfitnah Aisyah akhirnya Abu Bakar marah padahal Abu Bakar sering sekali menyantuni orang ini akhirnya Abu Bakar bersumpah aku bersumpah enggak mau bantu dia lagi karena Abu Bakar adalah seorang saudagar seorang yang kaya raya dia sering bantu saudaranya tapi ini orang karena ikut-ikutan memfitnah Aisyah saat itu juga dia bersumpah aku bersumpah enggak akan membantu dia lagi Allah tegur Abu Bakar Siddiq dengan ayatnya Allah berfirman wal yafu wala ya'tali ul fadli Janganlah kata Allah, janganlah orang yang punya kelebihan, orang yang punya keluasan rezeki bersumpah untuk tidak melakukan kebaikan kepada kerabatnya. Yeah. Walyafu hendaklah mereka memaafkan, waljasfahu melupakan kesalahan saudaranya. Ala tuhibbuna ay lakum kalau mereka ingin dimaafkan sama Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang ingin dimaafkan Allah, maafkan saudaranya. Siapa yang ingin diperhatikan Allah, perhatikan saudaranya. Siapa yang ingin diberi sama Allah, beri apa yang dia milikin kepada saudaranya. Apa yang kita perlakukan kepada orang lain, begitulah Allah memperlakukan kita. Makanya di antara sifat orang yang bertakwa kepada Allah, orang yang peduli dengan sesama. Kalau kita lihat di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menyebut salah satu sifat orang yang Bertakwa adalah alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad Orang yang selalu berinfak, selalu bersedekah, baik dalam keadaan senang ataupun susah, dia selalu bersedekah itulah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat kita selalu memberi kepada orang lain, Allah akan beri kepada kita lebih banyak dari apa yang kita berikan. Di saat kita memberikan kasih sayang kepada orang lain, maka Allah akan berikan kasih sayangnya kepada kita lebih daripada kasih sayang yang kita berikan kepada kepada saudara kita. Makanya banyak sekali hadis qudsi yang menyebutkan di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Juu'tu aku aku lapar," kata Allah. "Bukan aku lapar, tapi tapi hamba-Ku yang lapar." Di saat kita melihat ada saudara kita yang lapar, maka kita di saat itulah ada bantuan Allah. Allah menawarkan bantuan kepada kita. Kalau mau diberi, diberikan kekenyangan oleh Allah Subhanahu Wataala, mau dikenyangkan oleh Allah, kenyangkan saudara kita. Kalau mau disayangin sama Allah, sayangin saudara kita. Kalau kita mau diperhatikan sama Allah, perhatikan saudara kita. Saudara-saudara kita yang di Irian, yang baru saja masjidnya dibakar, kita perlu memberikan bantuan kepada mereka berikan bantuan semampu kita kalau kita mau diperhatikan sama Allah Subhanahu wa taala man dzalladzi qardan hasanan fayudha'ifahu lakum siapa yang memberikan pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik maka Allah lipat gandakan gantinya wa yaghfir lakum dan Allah ampuni dosanya jadi apapun yang kita berikan kepada saudara kita adalah Allah anggap itu adalah pinjaman pinjaman yang mana Allah pasti akan menggantinya. Allah tidak anggap itu hal yang sia-sia, tapi Allah anggap pinjaman dikembalikan sama Allah dengan kembalian yang jauh lebih banyak dari apa yang kita berikan. Barakallahu li walakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikr al-hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul 'alim aqulu qawli hadha wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allah وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اما بعد اوصي نفسي واياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، قال تعالى في كتابه الكريم: "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب" وقال صلى الله عليه وسلم: "ان الله يرضى لكم ثلاثا ويسخط عنكم ثلاثا، يرضى لكم ان تعبدوه ولا تشركوا به شيئا" wa anta taqsimu bihamdillahi jami'a wa la tafarraqu wa antunasihu man walla man wallahu Allahu alaikum wa yahsu wa yasqat ankum thalathatan qila wal qal wa kathratul ma wa idha'atul mal wa kathratus su'al wa idha'atul mal rawahu muslim dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala senang untuk kalian tiga perkara Tiga perkara ini jika kalian lakukan itu memberikan kesenangan kepada Allah dan itu akan memberikan rahmat Allah kepada kalian. Di mana Allah Allah pun murka terhadap kalian tiga perkara. Tiga perkara yang memberikan keridhaan atau kesenangan kepada Allah Subhanahu wa taala atau keridhaan Allah Subhanahu wa taala mendatangkan keridhaan Allah adalah anta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'an. Kalian menyembah Allah, jangan sekutukan dengannya sesuatu. Artinya kita hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala, hanya mengagungkan Allah, hanya berharap kepada Allah, hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Iman kita harus bulatkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan kita hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, menyembah hanya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah anta anta tasimu bihablillahi jami'a wa tafarraqu. Kalian secara bersama-sama berpegang dengan tali Allah, jangan bercerai-berai. Islam selalu menganjurkan kita berjamaah menganjurkan kita untuk bersatu menganjurkan mewajibkan kepada kita untuk solid satu sama lain saling menyayangi antara umat Islam sebagaimana Allah gambarkan dalam Al-Qur'an rahma'u bainahum ya saling sayang menyayangi antara mereka tarahumruka'an sujadan yaftaguna fadra min Allah bersama-sama ruku dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Islam mewajibkan kita untuk salat berjamaah karena Islam menganjurkan kita untuk selalu bersatu dan jangan cerai-berai. Yang ketiga adalah wa antuna sihu man wallahu senantiasa kalian memberikan nasihat kepada pemimpin kalian yang Allah berikan kekuasaan kepada mereka atas kalian. Dan tiga perkara yang mana Allah enggak suka, menyebabkan murka Allah Subhanahu wa taala apa itu qilawal qal kita mengatakan sesuatu yang enggak jelas sumbernya qilawal qal mengatakan sesuatu dikatakan katakan dikatakan katakan yang mana sumbernya tidak jelas sama sekali wa idaatul mal wa kathratus sual dan banyak bertanya sesuatu yang enggak perlu sama sekali kita banyak bertanya kepada sesuatu yang enggak perlu yang mungkin enggak akan terjadi sama sekali banyak sekali di antara kita yang bertanya sesuatu yang bagaimana kalau terjadi seperti ini? Bagaimana kalau terjadi seperti ini? Itu dilarang di dalam Islam. Bertanyalah sesuatu yang kalian butuhkan, itulah yang diperlukan. Yang ketiga adalah idha'atul mal, menghambur-hamburkan harta, itu dilarang di dalam Islam. Allah murka di saat hambanya menghambur-hamburkan harta. Kenapa? Karena Islam menganjurkan kita untuk selalu berhemat, selalu menjaga harta kita. Karena harta yang Allah berikan kepada kita adalah amanah amanah bukan milik kita tapi itu milik Allah di mana Allah amanahkan kepada kita salurkan sesuai dengan yang diinginkan Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak salurkan sesuai dengan yang diinginkan Allah maka Allah akan tanya di hari kiamat nanti wa an malihi min aynaktasabahu wa fima anfaqahu hartanya dari mana dia dapatkan ke mana dia salurkan itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala kalau pertanyaan itu tidak akan tidak bisa kita jawab maka kita tidak akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala kita akan tergelincir ke dalam neraka makanya kita harus jaga bahwa apa yang kita miliki adalah amanah dari Allah salurkan sesuai dengan yang diinginkan Allah salurkan kepada apa yang diridhai Allah Subhanahu wa taala innallaha amarakum bi amrin bada bi وثنى بملائكته المسبحه بكرسي وثلث بكم ايها المؤمنون بقوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وأن تابعهم وأتبع تابعهم إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها واتمها علينا عباد الله إن الله يعبركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ والبغ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا عَلَى نِعَمِّهِ يَزِدْكُمْ وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ